Уӕ райсом хорз, рӕсугъд, амондджын райсомтӕ уыл цӕуӕнт эфиры равдыст «Сӕумӕрайсом». Радон хатт та уемӕ ӕз, Берозты Алинӕ, ӕмӕ бацархайдзынӕн уӕ райсом фӕрайдзастдӕр кӕныныл. Ӕххуыс та мын кӕндзысты нӕ студийы уазджытӕ. Хуры тынтӕ рӕвдауынц а-зӕхх. Рӕсугъд рӕстӕг у сӕрд. Алы дыргъ халсартӕ фӕзынынц. Уымӕй ма йӕ улӕфты рӕстӕг дӕр хонынц ӕмӕ уый ӕцӕгӕй дӕр афтӕ у. Скъоладзауӕй дӕр-иу ӕз тынг ӕнхъӕлмӕ кастӕн сӕрдмӕ. Иуӕй хъӕуы ӕрвитыс дӕ улӕфӕн бонтӕ, иннӕмӕй та лагеры рӕстӕг дӕр. Цымӕ ныртӕккӕ та кӕстӕртӕ кӕм баулӕфынц, ууыл ныхас кӕнӕм нӕ студийы уазӕгимӕ. Махӕн та абон уӕд нӕ сӕумӕрайсом уазӕг у Томайты Роксана. Дӕ райсом хорз, Роксана. Дӕ райсом хорз. Бузныг абон нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, зӕгъ-ма мын, Роксана. Дӕумӕ гӕсгӕ райсом хорз хъуыдытӕй хъӕуы райдайын, куыд дӕм кӕсы? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы хъуыдытимӕ райдайы дӕ бон, афтӕ дын дӕ бон ацӕудзӕн. Ацӕудзӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Мӕ абон ды цавӕр хъуыдытӕй райдыдтай? Райдзаст хъуыдытӕй. Мӕ куыстмӕ мӕхи сцӕттӕ кодтон ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй Дӕ куыстмӕ рацыдтӕ. Фӕлӕ уал дӕ фӕндаг ракодтай махуылты, нӕ? О, о, кӕй зӕгъын ӕй тыххӕй бузныг зӕгъӕм. Роксана, абон мах ныхас кӕндзыстӕм лагерьты тыххӕй, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг пайда хӕссынц. Канд, зӕгъӕм, куыд моралон ӕгъдауӕй нӕ, фӕлӕ ма кӕмдӕр ӕнӕниздзинад дӕр фӕхуыздӕр кӕнӕн ис. Ӕмӕ цавӕр лагерьтӕ кусынц ныртӕккӕ нӕ Ирыстоны? Ӕмӕ цал сывӕллоны ис сӕ бон сӕхимӕ райсын ӕмӕ уыцы куыст куыд цӕуы? Абон Ирыстоны фӕллойад ӕмӕ социалон рӕзты министрад кусы сӕрдыгон фӕлладуадзӕн кампани саразыныл. Ацы аз нӕ республикӕйы санаториты ӕмӕ уагдӕтты баулӕфдзысты дон 5000 сывӕллонӕй фылдӕр. Абоны бон сты 7369 сывӕллоны. Уыдонӕй 1404 сывӕллоны сты фӕсгорӕтон лагерьты, иннӕтӕ та сты ӕппӕтахуырадон лагерьты. Афтӕ зӕгъыс, ды фӕсгорӕтон ӕппӕтахуырадон, цӕмӕй нӕ телеуынадмӕ кӕсдзӕн, лӕмбынӕгдӕрӕй бамбарой, ома скъоладзауты, скъолаты ис лагерьтӕ, нӕ? Скъолаты дӕр ис лагерьтӕ. Нӕ министрады официалон сайтыл ӕвӕрд ис фӕлладуадзӕн организациты реестр, ӕмӕ уырдӕм хаст ӕрцыдис 144 организаци. Уыдонӕй аст сты стационарон хуызы организацитӕ. Уыдонӕй куы банымайӕм, уӕд цыппар сты фӕсгорӕтон лагертӕ, ӕрмӕст сӕрды чи фӕкусынц, ахӕмтӕ. Уыдон сты Зинага, пансионат Урсдон, Металлург ӕмӕ лагерь Звездочка. Звездочка уый та кӕм и? Чми. Иннӕтӕ та сты санаторион ӕнӕнизкӕныны уагдӕттӕ. Уыдон сты реабилитационный центр Тамиск, санаторитӕ Тамиск ӕмӕ Осетия, ӕмӕ се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты реабилитацион центр Феникс. Ӕхсӕз лагеры ма сты конд социохъахъхъӕныны ӕмӕ ӕппӕтахуырадон уагдӕтты бындурыл. Уым ӕрбацӕуынц сывӕллӕттӕ боныгон ӕмӕ изӕры фӕстӕмӕ ацӕуынц. Сӕрдыгон каникултӕ сывӕллӕттӕм гыццыл царды хуызӕн фӕкӕсынц ӕмӕ алы ныййарӕджы дӕр фӕнды, цӕмӕй ацы рӕстӕг йӕ сывӕллон ӕнӕмӕт ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй арвита, йӕ фӕллад хорз суадза. Ацы хъуыддаджы хуыздӕр мадзӕлттӕй иу у сӕрдыгон лагерь. Экскурситӕ, спортивон ӕмӕ сфӕлдыстадон къордты архайд, алыхуызон хъӕзтытӕ. Сывӕллӕтты лагерь Хохаг йӕ дуӕрттӕ байгом кодта ныр дӕсӕм хатт. Фараст азы дӕргъы йӕ куыст кодта Дыгургомы комы арты бындурыл. Фӕлӕ ацы аз йӕ куыст райдыдта пансионат Урсдоны фӕзуаты. Фӕсивӕдимӕ кусынц мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ культурӕйы рӕзты программӕмӕ гӕсгӕ. Амонынц сын нӕ фыдӕлты культурӕ, дзурынц сын традициты тыххӕй, ахуыр сӕ кӕнынц ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ ӕрмдӕсныйы куыстыл. Урсдоны территорийыл ис дыууӕ лагеры. Иу Урсдон, иннӕ та краеведон туристон лагерь. Краеведон туристон лагеры дӕн мӕхӕдӕг вожатыйӕ кусын. Краеведон туристон лагеры ис дыууӕ потокы. Иу потокы 40 адӕймагы, иннӕ потокы дӕр 40 адӕймагы. Мах фылдӕр акцент ӕвӕрӕм ирон ӕгъдӕуттӕм, ирон ӕвзагыл ӕмӕ уыйадыл сывӕллӕттимӕ кусӕм, кӕфтытӕ сын ӕвӕрӕм, Актерский мастерство семӕ ныхасы хъӕд иронау раст хъы дзургӕ у бирӕ сывӕллӕттӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц ӕмӕ мӕ бон куыд у семӕ афтӕ кусын. Ноджыдӕр ма семӕ кусынц, тренингтӕ фӕкӕнынц, уыйадыл спортӕй дӕр уӕдӕ куыд нӕ архайынц. Футбол, волейбол, бадминтон, конкурстӕ ӕмӕ викторинӕтӕ. Сывӕллӕттӕн сӕ уарзондӕр ирхӕфсӕн рӕстӕг. Ам сабитӕ сӕхи хорз ӕнкъарынц. Ацы лагермӕ ӕрбацыдтӕн, уым мӕ хистӕр хо дзы алы аз дӕр уыдис. Мӕ йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис, мӕн дӕр бафӕндыди. Алы хъазтӕ нын дзы вӕййы, вожатыйтӕ немӕ тренингтӕ фӕкӕнынц. Кӕрӕдзимӕ раныхас-баныхас фӕкӕнӕм. Сывӕллӕттӕм сӕ хъус дарынц фӕлтӕрдджын хъомылгӕнджытӕ, архайынц сабиты зӕрдӕты ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕныныл. Куыд дзурынц, афтӕмӕй сӕ сӕйраг хъуыды у сабиты ргом ирон ӕвзагмӕ аздахын. Сӕрдыгон фӕлладуадзӕн рӕстӕг ам хъуамӕ баулӕфа дыууӕ къорды. Ацы сывӕллӕттӕ хауынц фыццаг къордмӕ. Июлы кӕрон та лагерь ӕнхъӕлмӕ кӕсы дыккаг фӕлтӕрмӕ. Хъомылгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ам баулӕфын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц чысыл нӕу. Ӕлборты Алисӕ, Дедекаты Маирбег, Зассеты Уырызмӕг, сӕрмагондӕй программӕ «Сӕумӕрайсомӕн». Куыд дӕм кӕсы, дывӕццӕгӕн, а-фӕстаг рӕстӕг зоныс нымӕцтӕ нӕ? Фарон, ӕвӕццӕгӕн, ма пандемийы рӕстӕг уый дӕр нын радзурдзынӕ, фӕлӕ сӕ нымӕц къаддӕр кӕны ӕви фылдӕр а-фӕстаг рӕстӕг? Куыд дӕм кӕсы? А-фӕстаг рӕстӕджы кӕны фылдӕр, уымӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт уагдӕттӕ дӕр архайынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕм дзӕбӕх хъусдард уа, цӕмӕй сӕ фӕллад ӕнтыстджынӕй, зӕрдӕрухсӕй ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй ӕрвитой, о, цӕмӕй ныййарджытӕ дӕр ӕнӕзӕрдӕхудтӕй сӕ сывӕллӕттӕ арвитой лагерьтӕм. Уым ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр кӕнынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дзӕбӕх баулӕфой ӕмӕ сывӕллӕтты дӕр сӕхи фӕнды. Ӕз дӕр гыццылӕй куы уыдтӕн, уӕддӕр-иу лагерьмӕ ацыдтӕн ӕмӕ зонын, куыд хъӕлдзӕг афонтӕ дзы арвыстон ӕмӕ сывӕллӕтты дӕр ерын афтӕ ӕрвитынц сӕ рӕстӕг. Фарон пандемийы рӕстӕг нӕ, ныртӕккӕ та мӕнӕ ныртӕккӕ дӕр цыдӕр зындзинӕдтӕ ййафӕм, нӕ? Ӕмӕ уыцы уавӕртӕм гӕсгӕ нӕ цавӕр, зӕгъӕм, исты аивта сӕ куысты, нӕ, лагерьты куысты? Хъыгагӕн, фарон сӕрдыгон фӕлладуадзӕн кампани нӕ уыд, уый тыххӕй ӕмӕ коронавирусы низы парахат кӕнынӕй тӕссаг уыдис. Фӕлӕ ацы аз сывӕллӕттӕн сӕ бон у баулӕфын Ирыстоны, ӕндӕр рӕттӕм сӕ нӕ фервитӕм. Ӕмӕ алы уагдон дӕр цӕттӕ у Роспотребнадзоры амындтӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты сӕхимӕ райсын. Сӕхи бацӕттӕ кодтой, ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр ӕххӕст сты. Коллектив чи кусджытӕ чи сты, уыдонӕн уыдон скодтой ПЦР иртӕстытӕ, зӕгъгӕ. Алкӕмӕн дӕр ис медсправкӕтӕ, ӕнӕниз кӕй сты, уый. Цӕмӕй ма парахат кӕна низ, уый тыххӕй ныййарджытӕн ныййарджытӕн нӕй гӕнӕн бацӕуын лагеры территоримӕ. Нӕй сын фадат, о. Стӕй сывӕллон, зӕгъӕм, исты уавӕрты тыххӕй лагерӕй куы рацӕуы ӕддӕмӕ, цалдӕр боны, зӕгъӕм, йӕ хӕдзармӕ ацыдис, уӕд хъуамӕ уый дӕр бахӕсса справкӕ, ӕнӕниз кӕй у, ӕмӕ йӕ уӕд йӕ фӕллад бауадздзысты, йӕ фӕллад дарддӕр суадздзӕн. Роксана, куыд загътон, афтӕмӕй канд моралон ӕгъдауӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕниздзинад дӕр фӕхуыздӕр кӕнӕн ис, нӕ? Ӕмӕ ахӕм лагертӕм дӕумӕ гӕсгӕ кӕцытӕ хауынц, зӕгъӕм, стӕй цавӕр кӕстӕртӕн ис бар бацы уыцы лагеры сӕ ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнын? Нӕ республикӕйы ӕппӕт сывӕллӕттӕн уыцы бар ис лагертӕм ацӕуын, санаторитӕм, фӕлӕ мӕнӕ приоритетон кӕй хонӕм, нӕ, уыцы бартӕ ис зын уавӕры чи бахауд, уыцы бинонты сывӕллӕттӕн, ӕххуысхъуаг чи у, бирӕсывӕллонджын, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сидзӕртӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕй ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, ахӕм сывӕллӕттӕ. Иннӕты бон дӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баулӕфын, сӕ фӕллад суадзын, уым медицинон ӕгъдауӕй дӕр вӕййы ӕркаст. Мӕнӕ специализированный санаторитӕ чи сты, уым гӕнӕн ис рӕстӕг арвитын. Мӕнӕ фӕзындис ма Тӕмисчъы реабилитационы центры ногдзинад. Уым байгом кодтой дыууӕ инклюзивон сменӕйы ӕмӕ сывӕллӕттӕ се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уым сӕ бон у уыцы сменӕты сӕ фӕфидардӕр кӕнын. Алырдыгӕй дӕр ис ӕркаст. Ацы сӕрдыгон компанийы кусынц тематикон сменӕтӕ. Уыдон сты алы тематикӕйы спортивон, ӕфсӕддон, патриотон, националон-культурон сменӕтӕ. Ӕмӕ уым сывӕллӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, еуӕд цымыдисагдӕр ӕрвитынц сӕ фӕллад, сӕ рӕстӕг. Роксан, ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, алыхуызон тематикӕ вӕййы, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕ кӕстӕртӕ чи рбацӕуынц, курдиат чи раттыны, уыдон сӕхӕдӕг равзарынц тематикӕ ӕви сӕ куыддӕр сымах адих кӕнут? Сӕхӕдӕг лагерьтӕ дих кӕнынц уыцы темӕтӕ, спортивон, ну, бирӕвӕрсыг сты. Алкӕм дӕр ис спортивон мероприятитӕ дӕр, хиирхӕфсӕн мероприятитӕ дӕр, фӕлӕ мӕнӕ тематикон чи сты, уыдон уже бӕрӕг кӕнынц сӕхӕдӕг. Лагеры администраци йӕхӕдӕг равзары. Кӕмӕн кӕдӕм хъӕуы цӕуын. Ӕмӕ ер мах ныртӕккӕ ныхас кӕнӕм канд горӕты чи цӕрынц, уыцы сывӕллӕтты тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ районты. Ӕмӕ ер цӕмӕй нӕ телеуынадмӕ кӕсдӕн, абон нӕ ныхас пайдаджын уа, нӕ, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хорз уыдзӕн, абон сын куы зӕгъиккам, кӕд мӕ ацы аз нал, фӕлӕ иннӕ аз кӕдӕм у сӕ бон бахӕссын сӕ курдиат, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕ райсой лагерьмӕ. Уыцы куыстуат цавӕр куыстуат у? Алы бинонтӕн сӕ бон у бахӕссын курдиат социалон ӕххуысы центрмӕ, уырыссагау хонынц комплексный центр социального обслуживания населения. Уырдӕм хъуамӕ бадӕттой сӕ гӕххӕттытӕ ӕмӕ сӕ путевкӕйы рад куы рцӕуы, уӕд сывӕллон ацӕуы лагерьмӕ, сӕхӕдӕг равзарынц, кӕдӕм сӕ фӕнды, уырдӕм. Сӕ районтӕ комплексный центртӕм бацӕудзысты ӕмӕ сын уӕд уыцы фадат фӕуыдзӕн. Роксана, афтӕ загътай, ӕз дӕр, дам, гыццылӕй уыдтӕн лагерьты, нӕ? Ӕмӕ Дамир куыд кӕсы, лагерь цӕмӕн ӕххуыс кӕны сывӕллонӕн? Пайда йын, ӕвӕццӕгӕн, хӕссы канд йе нӕниздзинадӕн, нӕ, фӕлӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр цыдӕр хабӕрттӕм куыд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лагерь бирӕ пайда хӕссы. Фыццаджыдӕр нӕуӕг зонгӕтӕ, нӕуӕг ӕмбӕлттӕ фӕзыны, стӕй сывӕллон йӕхи аирхӕфсы, зӕгъӕм, хъӕуы сывӕллӕттӕн ӕнӕуи дӕр дзӕбӕх уӕлдӕф ис сӕ алыварс, фӕлӕ горӕттаг сывӕллӕттӕ чи сты, уыдонӕн тынг пайда у уыцы хабар. Уымӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрдзмӕ ӕввахс уый ӕппӕты хуыздӕр у алы адӕймагӕн. Мӕ афтӕ арӕх вӕййы, мӕ хистӕртӕ тӕрсгӕ фӕкӕнынц, ома куыд арвитон лагерьмӕ, исты тӕссаг хабӕрттӕ дзы куыдтӕм кӕсы? Ну, тӕссаг хабӕрттӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллонӕй йӕхицӕй аразгӕ, уымӕн ӕмӕ сывӕллон иу гыццыл фыдуаггӕнӕг куы уа, уӕд ӕм фылдӕр ӕркаст вӕййы, фӕлӕ уыцы хабар сывӕллонӕн йӕхицӕй аразгӕ у, стӕй хъуамӕ ныййарджытӕ дӕр сывӕллонӕн бамбарын кӕной, йӕхи куыд дарын хъӕуы, цӕмӕй хистӕртӕм хъуса, цӕмӕй дзӕгъӕлы макӕдӕм ралидз-балидз кӕна ну, лагеры территорийы, цӕмӕй йӕхӕдӕг йӕхимӕ зилынхъом уа, уый уымӕй аразгӕ у. Сӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн фембарынц, мӕ кӕстӕрӕн нӕ хъӕуы цӕуын, зӕгъгӕ, нӕ хӕдзары бад. Роксана, стыр бузныг дын зӕгъын, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Бузныг. Ӕцӕгӕй дӕр ныртӕккӕ сты сӕрдыгон бонтӕ, ӕмӕ дӕуӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, улӕфӕн бонтӕ сты ӕви куыд? Ӕмӕ кӕд кусгӕ кӕныс, уӕддӕр цӕмӕй сӕ афтӕ райдзастӕй ӕрвитай, мӕнӕ хур куыд кӕсы, афтӕ райдзаст, рӕсугъд ӕмӕ дын хъарм бонтӕ куыд уой, афтӕ. Бузныг, дзӕбӕхӕй цӕр. Нӕ равдысты уазджытӕ арӕх вӕййынц аивадимӕ баст, уӕдӕ та ацы хатт дӕр афтӕ. Нӕ уазӕг курдиатджын зарӕггӕнӕг, фӕлӕ ма ис иу сусӕгдзинад, цавӕр, уый та нын йӕхӕдӕг раргом кӕнӕд. Махӕн та абон нӕ сӕумӕрайсом студийы уазӕг у Бекмырзты Хъазыбег. Дӕ райсом хорз, Хъазыбег. Кӕй райсом и хорзӕх уӕд, мӕ рӕсугъд райсомтӕ кӕнӕд. Бузныг, абон нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Хъазбег, зӕгъ ма мын, уӕдӕ ахӕм аивадуарзаг адӕймаг та йӕ райсом куыд райдайы? О, фарн бирӕ уӕд уе ппӕтӕн дӕр. Иууылдӕр ӕй куыд байдайынц, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ афтӕ. Ома цавӕр хъуыдытӕй? Ӕрмӕстдӕр хорз хъуыдытимӕ. Мӕ бон мыл дзӕбӕхӕй ацӕуӕд, зӕгъгӕ, Хуыцаумӕ бакувон, Хуыцауӕн бузныг. Гайтма мыл рӕсугъд райсом ӕркодта, зӕгъгӕ. Мӕ дарддӕр пълӕнттӕ аразын, мӕ бон куыд ӕрвитдзынӕн, хорз пълӕнттӕ. Зӕгъӕм, афтӕ. Ӕвзӕр хъуыдытӕ мӕм нӕ вӕййы, Хуыцауӕн табу, уый тыххӕй дӕр та афтӕмӕй мӕ бон байдайы. Хъазыбег, куыд зонын, афтӕмӕй ды архайыс аивады, нӕ? Кусыс Алагиры культурӕйы галуаны. Ӕмӕ фылдӕр ды зарӕггӕнӕджы дӕсныйадмӕ рахызтӕ ныртӕккӕ, нӕ? Фӕлӕ уыцы дӕсныйады дӕр ды дӕ хӕдахуыр. Ер куыд рауад афтӕ, ӕмӕ куыд ӕй зонын, афтӕмӕй актерон дӕсныйады дӕр ахуыр кодтай ӕмӕ нӕ равзӕрстай уыцы дӕсныйад? Мӕнмӕ гӕсгӕ, зӕфтӕн бӕрнмӕ адӕймаг куы райгуыры, уӕд ын Хуыцау цыдӕр лӕвар саккаг кӕны. Цыфӕнды адӕймагӕн дӕр. Чи дзы спортмӕ цӕуы, чи аивадмӕ, чи наукӕмӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цы дын саккаг кодта Хуыцау, ууыл кусай ӕмӕ адӕмӕн пайда хӕссай. Ёмӕй. Ӕз мӕнӕн зарӕг, зарӕг, зарынмӕ мын... дӕсныйадтӕм. О, саккаг мын кодта. Мӕ архайын, кусын, адӕмӕн зарын. Ӕмӕ гъер кӕд мӕнӕ актерон дӕсныйадмӕ куы бацыдтӕ, уӕд хъуыды кодтай, уӕддӕр заргӕ кодтай ӕви ӕнӕмӕнг хъуыды кодтай актер дӕ фӕнды суӕвын? Заргӕ уӕвгӕ гыццыл ӕрынмӕ кодтон. Куыд кӕцыфӕнды зарӕггӕнӕг дӕр ацыди уыцы рӕстӕг ӕмӕ кӕсӕны бакомкоммӕ слӕууыдтӕн, дезодорант-иу райстон, мӕхицӕн сныв кодтон дынджыр зал, йӕ тӕккӕ зал, йӕ тӕккӕ дзаг адӕмӕй, мӕ сын зардтӕн. Мӕ афтӕмӕй сабыргай-сабыргай стӕй рахызтыстӕм, уынджы-иу ӕртымбыл сты фӕсивӕд гитарӕтимӕ ӕмӕ уыдонмӕ дӕр кастӕн, хӕлӕгӕй мардтӕн, мӕнӕн дӕр нӕ сахуыргӕнгӕ нӕй. Ӕмӕ гитарӕ балхӕнын кодтон мӕхицӕн ӕмӕ кастӕн-иу сӕм, уыдонмӕ гӕсгӕ ахуыр кодтон. Гитарӕй дӕр хӕдахуыр, нӕ? О, уый дӕр хӕдахуыр. Ӕвӕццӕгӕн, цӕгӕйдӕр ахӕм курдиат дын Хуыцауӕй лӕваргонд куы нӕ уыдаид, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ хӕдахуыр уӕвын тынг зын у. Уый уӕддӕр сӕрмагонд ахуырад куы нӕ райсай, уӕд зындӕр у архайын дӕсныйады, нӕ? Уымӕ, уӕд ууыл адӕймаг иунӕгӕй архайы, цы уыны, уый фӕзмыны. О. Цӕмӕйдӕр ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр у, цӕмӕйдӕр та ӕвзӕрдӕр уыцы хабар. Разы дӕн демӕ. Ӕмӕ гъер фылдӕр хатт, зӕгъӕм, зарӕг алыхуызон жанртӕ ис. Дӕуӕн фылдӕр цавӕр цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Фылдӕр адӕмон зарджытӕ, шансон, ёз дыууӕ. Ӕмӕ никуы хъуыды кодтай, зӕгъӕм, фӕстӕмӕ раздӕхын актерон дӕсныйадмӕ? Актерон дӕсныйад. Ацахуыр дзы кодтон иу афӕдз. Ме бамбӕрстон, уый мӕн нӕу. Никуы хъуыды кодтай фӕстӕмӕ, нӕ? Нӕ. Хъазбег, уӕдӕ ма цавӕр бӕллицтӕ ис дӕ уды ӕмӕ цӕуыл хъуыды кӕныс ӕмӕ ерма цы нӕ дын бантыст, зӕгъӕм? Адӕймаг цас цӕры, уыйбӕрц йӕ цард иууылдӕр бӕллиц у. Цыдӕр бӕллицтӕ йӕм ис ӕмӕ сӕм тырны, ӕвӕццӕгӕн, йӕхиуыл архайы, ууыл кусы, цӕмӕй йӕ бӕллицтӕ йӕ къухы бафтой. Уый кӕцыфӕнды адӕймагмӕ дӕр ис. Ӕмӕ сабыргай-сабыргай Хуыцауы фӕрцы нӕ къухы бафтдзысты. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ды нырма дын дӕхи зарӕг нӕй нӕ сӕрмагонд эсэмэ. Пълӕнттӕ нӕм ис, мӕнӕ Хуыцауы фӕндӕй нын рауайдзысты. Ме уӕд фыссыстӕм зарджытӕ дӕр Хуыцауы фӕндӕй. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ дӕ къухы куыд бафта. Не ппӕтӕн дӕр. Мах та ӕвдисын куыд у уыцы хабар. Нӕмӕнг. Хъазыбег, ды бирӕвӕрсыг адӕймаг дӕ, ӕмӕ ма афтӕ рауад, ӕмӕ ма ды ӕфсӕн бӕхыл дӕр бадыс. Херосы хабармӕ та куыд... Уымӕн та йӕ хъуыддаг афтӕ рауади, мӕ гыццыл ӕрыммӕ Ёсы спорт мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕмӕ уӕвгӕ фадат нын нӕ уыди, цӕмӕй мӕ ныййарджытӕ мӕ уыцы спортмӕ радтой. Уӕдӕ мӕ мады дӕр кӕцӕй фӕндыдаид. Кӕцы мады фӕнды, мӕ йӕ хъӕбул ахӕм спортмӕ бацӕуа. Фӕлӕ ой, мӕ, мӕ, мӕ уды царди ӕмӕ цас цыппар азы дӕн йӕ спортмӕ. Уый дӕр куыд бацыдтӕн, балхӕдтон мӕхицӕн мотоцикл ӕмӕ ме рдхӕрдтӕй иу уый, уый мӕм фӕкасти. Ӕз дам дӕ зӕгъгӕ сахуыр кӕндзынӕн, бацамондзынӕн дын. Хъайтыхъты Георгийы цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Саламтӕ йын дӕттӕм абон. Ӕмӕ афтӕ ме мбӕлтты фӕрцы зӕрдӕрухсӕй нӕ рӕстӕг ӕрвитӕм не фсӕн бӕхтыл. Уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕ профессионалон ӕгъдауӕй нӕ ӕнӕ, афтӕ хиирхӕфсӕн рӕстӕг. О, хиирхӕфсӕн. Хъазыбег, бузныг абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Бирӕ ма дын бантысӕд. Ӕвӕццӕгӕн нын ахӕм фадат ис, цӕмӕй абон мах фехъусӕм дӕ зарӕг куыд зӕгъыс. Сквозь полудрему и сон Слышен малиновый звон. Это рассвета концы, В травах звенят бубенцы. Это среди русских равнин Вспыхнули гроздья рябин. Это в рассветной глуши Что-то коснулось души. Малиновый звон на Скажи моей милой земле, что я в нее с детства влюблен, как в этот малиновый звон. Малиновый звон на заре. Скажи моей милой земле, что я в нее с детства влюблен, как в этот малиновый звон. Этот малиновый звон от материнских окон, от той высокой звезды, да от минувшей беды. Пыльный затеплится шлях, где мы бродили в полях, где на заре, как сквозь сон, слышен малиновый звон. Малиновый звон на заре. Скажи моей милой земле, что я в нее с детства влюблен, как в этот малиновый звон. Малиновый звон на заре. Скажи моей милой земле, что я в нее с детства влюблен, как в этот малиновый звон, что я в нее с детства влюблен, как в этот малиновый звон. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕдӕ махӕн та нӕ равдыст сӕумӕрайсом кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, зӕрдӕрухсӕй уӕ уарзон адӕмимӕ ӕрвитут.